Niam tais, niam tais tus ntxhais, niam tais. Tais Sua, tais Sua, ntawm no kuv yog tais Chav, yog nej tus niam tais Mim tus ntxhais hu ua Chav no na. Es hnub no dab laug thiab nyab nkawd tuaj xyuas kuv, dab laug muab, nyab muab dab laug wb thaij ib daim duab rau koj saib os. Es dab laug thiab nyab nkawd xa ub xa no, xa me ub me no tuaj rau kuv, me dib me taum me taub me qhov txhia qhov chaw tuaj rau kuv, koj pom los koj txhob quaj mog, koj txhob tu siab koj nyob deb deb os. Kuv nqa cov taum, deb deb, nim no nyab thiab dab laug nqa tuaj rau kuv. Cov no mov pob kws, cov no yog mov pob kws ho ob hnab mov pob kws nqa ib hnab rau nws ib hnab rau phauj tub. Ho cov no yog pob kws, pob kws ho cov no yog cov taum es kuv muab zom tau kuv muab ua ib daim ib daim no, ib daim li no. Cov no yog kua siv taum thiab thaub taub no kua siv taum. Ces cov no yog ncuav pias thiab cov no na yog ncuav pias thiab ncuav txoov puab na. Ces cov tom no yog taub thaj thiab taub twg. Ces tom no yog pob kws thiab, nqa ob hnab rau niam tub ob hnab rau phauj. Ces cov no yog taub twg thiab taub Mes Kas taub dag. Cov no yog zaub thiab zaub tshwb ces tod yog kav yim. Kuv lam nqa tuaj ua khib nyiab rau nws na, koj nyob deb deb. Nim no kuv dab laug wb thaij daim duab rau koj saib os tais Sua, koj txhob quaj mog. Niam npua, kuv twb laus laus na. Yog niam tais Mim tus ntxhais na. Kuv yog niam tais, nej tus niam tais Mim, niam tais Txoov Hawj tus ntxhais, Txoov Hawj na, tus ntxhais hu ua Chav no. Tiam sis thov nej hu kuv ua Maiv no xwb mog. Ntev ntev hov koj puas paub os, tab sis mas nws twb muaj 100 nyiaj rau wb muab los rau koj, twb hais rau koj. Tus no yog niam tais tus ntxhais na, es wb tuaj saib nws os, es wb coj cov khoom no tuaj rau nws, es muab thaij los rau koj saib na mog, es saib koj puas nco qab nws os. Thaum sib ncaim mas tseem me me os, nim no ces nyias laus nyias tas os. Kom koj nco tias tus no yog niam tais Mim tus ntxhais uas yog niam Txoov Hawj tus ntxhais no na. Ok, rau koj li ntawd. Ntxhais thaum nej tsis paub lub chav, nej paub lub maiv xwb os. Dab laug koj mus ces koj los thaij nyab. Es kuv, phauj Npaub, kuv hais rau koj, nws txom txom nyem na. Nws, koj li koj nyob tim teb chaws Nplog koj txom txom nyem, koj muaj muaj mob tab sis koj muaj tub muaj nyab, koj muaj ntxhais muaj vauv, es tsuas yog koj txom nyem qhov kev mob kev nkeeg, qhov txom nyem noj me ntsis xwb, koj tsis txom nyem li nws na mog. Nws li nws tsis muaj tub es nws txom txom nyem, nws ib leeg nyob lub tsev no xwb os. Nws ib leeg nyob xwb mas nws tus me tub nyuam qhuav tuag, ntshe twb tsis tau muaj ib xyoos los muaj ib xyoos no xwb ces tshuav nws ib leeg nyob hauv lub tsev no lawm xwb mas nws niam txom txom nyem, niam hlub hlub nws tias tsam thaum nws muaj mob muaj nkeeg es tsis muaj leej twg yuav tuaj xauj yuav saib nws. Tej niag tsev no ces yog Mes Kas qas niag mab dub mab doog nyob xwb es nws lam nrog lawv nyob ib hoob tsev no xwb es hlub hlub nws kawg na. Qhia rau koj ua phauj paub li ntawd es kuv muab nws thaij los rau koj es wb thiaj tuaj saib nws, wb thiaj nqa me ncuav me pob kws me ub me no tuaj rau nws, tuaj rau nws noj no es thaij los rau koj saib nawb mog. Es koj ho pom tias nyias niam laus laus nyias es koj muaj muaj mob kawg tab sis mas koj tseem muaj tub muaj nyab hlub koj phauj. Ho me phauj Txoov Vaj no ces nws yeej tsis muaj leej twg li, nws tej ntxhais, nws muaj ob tug ntxhais los lawv ua lawv neej lawv nyob lawv os, nws tsis muaj tub na yom, ces nws ib leeg nws nyob nws ib lub tsev li no xwb. Hlub hlub nws kawg na es thaij nws los rau koj saib os. Thaij nyab wb mas. Koj los thaij nrog phauj thiab. No ho Kuv ho los thaij nrog nws na. Nyab wb os niam tais, es hnub no nyab wb, kuv muab ob nruam nyiaj rau koj mog. Tsuag, kav twb txom txom nyem os, koj nyob koj ib leeg xwb os. Muab ob nruam rau koj xwb. Pab tsis tau koj them dab tsi tab sis nqhis dab tsi. Nyob deb deb peb xwb, nyob ze ces no koj dab laug wb pab koj, txawm tsis muaj ib pob pab los lub dag lub zog thiab muaj mob muaj nkeeg los wb saib xyuas koj tab sis peb nyob deb deb. Txhob quaj, kuv tus me tub thiab kuv tus me ntxhais nkawd tuaj pom koj tag mas nkawd hlub koj kawg li os mog. Kav ntuj li no los nkawd yeej nroo koj, nkawd yeej hlub koj tag siab nrho mog. Niam tais, niam tais Sua, niam tais pog Sua, kuv hais rau koj tias kuv lub neej, koj txiv laus lawv nim tuag tag, kuv yug tau peb tug tub tuag tag nrho. Xyoo no mam tuag tus me yau es twb muaj 30 xyoo los es tseg kuv ib leeg nyob lub niag tsev. Kuv niaj hnub nyob niaj hnub quaj niaj hnub ntsia saib kuv tus me tub yuav los qhov twg los tsis pom los li mog. Es koj hlub kuv thiab. Kuv nim xav, kuv lub neej kuv txom txom nyem kuv tsis pom qab hais rau leej twg na mog. Es kuv hais rau koj, koj pom kuv no ces koj hlub hlub kuv thiab tais Sua. Ces ua li na mog, phauj, thaij koj tus me niam tais los rau koj saib li no mog, es wb mam muab xa los rau koj saib nawb. Es rau cov tub cov nyab nej sawv daws saib pom tias nej tshuav ib tug me niam tais txom txom nyem nyob teb chaws no, nws tsis muaj tub es nws ib leeg nws nyob nws, nws txom txom nyem no nawb, es muaj dab tsi peb mam sib ntsib dua. Nyob zoo koj niam tais.